O di loke nos ta komprendé, señor de Meza, ta ku ta esei mes ta e problema di Hulanda. E ta pensa ku nos, gobièrnu di Aruba, ta, manera señor de Meza ta bisando, nos ekonomia krese, nos werkloosheid ta mas abou ku tur pais den Reino, nos ekonomia krese mas ku tur den Reino. Pero nan ta bisando manera, si, tur esei ta bèrdat, pasobra boso no a tuma e medidanan ku Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda si a tuma pa pa tin e orde op zaken. Dus door di keda fuel e economia asini ficticiamente, bo tin esey. No ta klopt, paso Kòrsou, Sint Maarten, Hulanda, si a tuma e medidanan. I ata Hulanda su debe nashonal a aumenta meskos ku esun di Aruba. Dus e beredenera ei no ta klopt. Lokual nos a bisa Hulanda ta ku den momentonan difisil bo tuma medidanan bo ta strangulá bo ekonomia. Bo strangulá bo ekonomia, e medidanan ei ta kabi horká bo. Paso e mesun plaka ku bo ta kere ku bo lo haña pa sera e burakunan, dor di tuma medida, ta mata bo ekonomia, anto e medidanan ei na fin di dia no ta trese nada aden, paso bo ekonomia ta morto. Lokual pa años a pasa na Hulanda, ekonomia tabata negativo òf sero, e no tabata move. Nos a bisa, nos ta bai, wak, bo por hasi dos kos, no, bo por oumentá bo entrada, of baha bo gasto. Nos a disidí simultáneamente nos a hasi un pida di tur kos. Baha bo gasto. Temporisere, bahele. Pero bahele responsabelmente. No bai kue manda 2000 hende kas, manda 3000 hende kas, pasobra ta bo mes bo ta gaña. Ta un social-economische verpaupering enorme bo ta bai haña. Ta un pais chikitu nos ta. Efektonan riba un pais chikitu ta totalmente diferente i muchu mas dramátiko ku den un pais grandi. Nos dus getemporiseerd, responsabel. Ban ban haña bek lokual nos a pèrdè. Kiko nos a pèrdè? Nos ekonomia ka kai. Paso, bo por hasi dos kos pa oumentá bo entrada. Bo por engrandesé bo ekonomia òf bin ku medida. Ora bo bin ku medida no nesesariamente bo ta engrandesé bo ekonomia, nan ta lòs di otro. Nan ta lòs di otro. As a matter of fact, nan ta wèrk kontra di otro. Nos a disidí e no ta responsabel pa tuma medida e momento ei. Baha bo gastunan, temporiseer nan, pero ban re, como ta bisa? Ban invertí den nos ekonomia, ban get nos economy back going. Ta esei lo nos hasi. Anto den e di dos periodo, anto e ora ei ku e ekonomia por kargele, ku bo tin un base sólido, ku bo bo desaroyo sosio-ekonómiko ta op orde, ta den un tòg el a normalisá. Anto ora bo bin ku inkomstenverhogende maatregelen, kaminda bo ta sigui baha gasto, pasobra bo temporisera sigui baha ele, pero ora bo bo traha riba bo inkomstenverhogende maatregel pa bo haña mas plaka, los di bo ekonomia, bo ekonomia ta bira mihó, bo ta haña mas plaka, pasobra tur persentahe ku bo ta haña, pero tambe bo ta haña e parti ku mas entrada dor di tuma desishon pa bin ku un diferente impuesto enzovoorts. Nos ta kere den dia te dia di awe, hopi pais a bai den e direkshon ei, awe ta mustra ku e ta e desishon korekto, hopi pais a tuma e desishon ku Hulanda tuma, nos a mira kiko a pasa na Fransia, na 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 Inglatera, na Portugal, na Griekenland. Ta e direkshon ku Hulanda kier a tuma i a tuma pa nan, ta lokual a kousa e paisnan aki ku bo ta tin kemamentu tur dia, miyones di hende pèrdè trabou i te dia di awe nan ekonomia ta negativo. Aruba a mustra di tuma un avenue diferente. Pero nos tin. Nos ta full diferente ku mundu kisas, pasobra IMF, Fitch, tur ta bisa nos, ey guys, tuma medida, bo bisa babo su gastu. No, nos semper a bisa, tur, tur e konklushonnan ku IMF, Fitch, Standard and Poor's tabata duna, nos ta di akuerdo kuné. Ora bo, nos a un pais ku tabata na rand di bankarota, bayendo abou, 5%. Ora bo tuma. Ainda señor Oduber ta bisa lo laga bo ku yen plaka ora lo baha. No, el a kumpli ku un promesa ku el a bisa ku dia ku el sali di gobièrnu e ta bai make sure ku tur e kahanan ta bashí. I el a kumpli kuné. Esei mi por bisa. Pero el a bisa ku ora bo mira kiko a pasa na na Inglatera, Francia, Portugal por ehèmpel, ekonomianan a kai ku 1%, 2% te bani 6%. Na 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 Griekenland e tabata entre 6 ku 7%. Desaster total. Na Aruba economia cay cu 15%. No ta wega. Reservanan di bo fondonan social tabata na werki. Aruba tabata na rand di bancarota. Bo ta tin un APFA cu ta tin un debe casi 900 miyon. Caminda bo ta tin un dekkingsgraad di 72.5%. Cu ta actonan Si mi por bisa criminal, bo no tin mag di laga bo pais bai asina. Nos papia no di 2009, no? Ora cu señor De Meza a asumi e posicion di minister di Finanzas. Awor nos ta na 2004, nos ta 5 aña despues. Señor De Meza ta purba splica cu hopi a worde haci pa. Pa temporisa, pa soluciona, otronan a mehora. Awor na 2004 Hulanda a bin cu un machete, pa, para tur cos. Dus awor e vraag ta kico bay fout nan. So, bo a cambia e fondo di pensioen, cambia for di sistema, haci mas solido, pero toch Hulanda a pensa, awor mi para for di coki. Dus, tin un caminda cu entre Oranjestad y Den Haag no ta comunica. Si, mi sabi cu Hulanda a confirma. E prome minister, bisando, prome minister Mike Eman, aki 5 aña, historia lo por mustra cu en berdad e direccion cu Aruba a tuma tabata corecto. Pa Aruba y un ehempel pa otro pais. Pero nos filosofia y direccion cu nos a tuma, ta cu nos kier pa Aruba tuma y nos ta tuma esey. So nos ta kere den esey. Paso semper nos como Hulanda, na momento cu algo bay malo, ta medida nos ta tuma. Hulanda semper a kere den forma di haci rekensom, medida nos ta tuma. Talbes ey nos ta bisa tambe cu e locual cu a pasa no tabata corecto. Paso no por bay bin cu aanwijzing anto no bay Raad van State. Bo no por rechasa un pedida pa bay intern appel. E tipico semper no ta asina. Y talbes ey futuro lo mustra esaki. Oh, mi kier aprovecha, señor Eman, cay bay Hulanda, ma como nos spera cu ora bin tin mas di conta nos tambe, pero pa desvia un minuut ta cabando, mi kier puntra bo como minister di Asunto Economico, bo coleganan, señor Otmar Oduber, señor Wenger, den siman cu a pasa, y siman aki tambe a anuncia varios interes di proyectonan hotelero, nos sa cu Hard Rock den pipeline, nos sa cu Rio anuncia, señor Paul Croes anuncia ayera cu dia pico di october ta habri back 5 cupo di trabou extra. Nos sa cu nos a anuncia un proyecto hotelero den Caya Grandi na caminda, Tierra del Sol a haya permiso pa un proyecto di camber di hotel y nos sa cu na San Nicolas tin un inversionista, un grupo spaño cu kier traha un hotel na San Nicolas. So, cinco hotel aki nan. E pregunta ta, e responsabel y dos, nos por carga como pais, economia por carga, nos tin hende? Si, e ta responsabel. Parcialmente, un parti grandi di dje ta eigenlijk hotel cu tabata existi caba. Hotel cu tabata existi, tabata parti di nos economia, cu a pasa of un a cumpra otro y un a bay renoba e otro. Nos tin tambe un refineria cu a cera su porta, no mucho aña pasa. Dus ainda tin hende ta buscando trabou, nos ta honesto den esey tambe. Kiermen e desaroyo aki ta trece hopi posibilidad pa hopi hende y nos economia sigur sigur por bay carga. Nos tabata tin 4 aña, sigur, y awor cu nos ta sali for di dip di 5%. Dus awor cu numa nos ta yegando, caminda nos tabata na aña 2008, prome cu e crisis mundial a 30, a su entrada na mundo y na Aruba. Y ainda hopi otro pais, y Aruba tambe, ta struggle pa bin back e pre-crisis period, no, di 2008. Y tambe nos a demostra cu nos por carga un economia asina, den pasado, y nos por haci. Y tambe ta un desaroyo, mi ta bisa, pueblo di Aruba por ta confia, pueblo di Aruba por ta sigura, cu ta den bon man. Si bo por saca e pais aki for di caminda e tabata ora nos asina na entrada na 2009, riba un manera trankil, di un social dialogo, sinta cu tur partinan sindical, partinan comercial, y yega na cambio structural pa cambia fondo social di un pais total. Pensioenregeling nobo, un landsverordening algemeen pensioen, un cos cu hopi aña tabata papia di dje. Drecha cos structural, crea un Aruba nobo, cu infrastructura nobo. Bo mira proyectonan cu a tuma luga. Ta na bienestar di Aruba. Turistanan cu tambe sinti nan mes bon cu ora nan tambe Aruba paso tin renovacion. Hopi hopi di nos competencia a cay atras. Ora e crisis mundial a afecta nan. Awe Aruba ta unda nan a progresa mas cu hopi y tur e otro paisnan aki. Y nos por ta orguyoso y nos ta sigui tra y mi ta garantisa pa fin di gabinete so. Mike Eman dos, pueblo di Aruba un bes mas lo ta contento y lo mira cu e pais aki en berdad tabata tin un gobierno cu a restructura e Aruba nobo, caminda e bida socioeconomico ta uno di un nivel halto, caminda sociale vangnet te, kiermen si bo mira onderstand trekkers, wanneer nan ta yama nan, hende nan riba bijstand. Kon nan a bai dilanti? Un mama soltero ku ta tin dos yu tabata haña un 500 florin, awor ki ta haña 1100 florin. Asta 1100 florin ta muchu tiki, pero ta algu ku nunka nan mira pa añas kaba. Kaminda nos grandinan, esnan ku entradanan abou, haña un reparatietoeslag. En fin, asina ki tin hopi dje puntonan ku ya nos konosé. Desafortunadamente nos a yega na final di programa y desafortunadamente nos no haya chance pa riba San Nicolas mes, pasobra San Nicolas mes ta den un pleno planning, un vision pa un desaroyo, pero mi ta kere esey den proximo oportunidad nos lo bolbe trece Minister Mike de Meza pa nos por papia, pasobra mi ta kere cu esey riba su mes ya caba ta merito pa henter un programa. No ta keda mi nada mas di gradici Minister y gradici Patrick cu a acompaña mi den e programa aki. I ta ten un otro oportunidat, spera ku boso gusta riba e partinan ku nos a toka espesialmente pa tin mas komprenshon i bista riba loke ta eksplorashon di gas, pero na mesun momento tambe ki ta pasando ku nos ekonomia i e partinan kaminda nos ta den konflikto te ainda ku Hulanda pa lokual ta e forma kon nos mester maneha nos finansa. Ten un otro oportunidat.